Алы бон ссӕут ӕгас митын дада, зазбӕлас. Ног аз нӕм ӕрцыд уӕ фарсы, урсзачъе бӕмбӕджджын кӕрсы. Мӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ назбӕласы тӕфмӕ Айсӕг нырма тынг нӕ тӕф кӕны, фӕлӕ назбӕласы тӕфмӕ мӕ сӕстытыл цыппурсы бӕрӕгбӕттӕ уӕнчы. Мӕнмӕ гӕсгӕ конд мӕхӕдӕг нӕ дӕн охӕм. Гыццылӕй-иу нӕ мӕ фыд хӕрзфӕлыст назбӕласы алыварс ӕрӕмбырд кодта ӕмӕ-иу нын аргъӕуттӕ кодта. Уым-иу нӕ чи хъӕбатыр богал уыди, чи ӕлдары чызг, чи та нӕртон кадӕджы хъайтар. Назбӕлас сабибонты лаудӕгдӕр схонӕн ис. Афӕдз нӕ иу хатт не ппӕты дӕр сывӕллӕттӕ фестын кӕны. Бӕгуыдӕр асы зайӕгой хуымӕтӕг уа, уый гӕнӕн нӕй. Фӕлӕ мӕн сӕйрагдӕр тыхсын кӕны иу фарст. Нӕзы бӕлас ӕмӕ ноз бӕлас, стӕй уӕд зоз бӕлас цӕмӕйты хицӕн кӕнынц? Перед нами два представителя хвойных – ель и сосна. Ель колючая, сосна веймутова. Ну, это не обитатели наших лесов, это интродуценты растений из дальних стран. О. И тем не менее, здесь мы четко видим два отличия – ели и сосны. У ели хвоя короткая, как видите, это буквально 1,5-2 сантиметра. А у сосны это много сантиметров, вплоть до 10 у этого экземпляра. Ну. Ай, сынджын нӕу, фӕлӕ хъуынджын. О. И, как видите, сосна, она для нас более привычна, потому что ель в республике, она является редким видом. Здесь растет кавказский вид, ель восточная. Она внесена в Красную книгу. Нозбӕлос ӕмӕ нӕзы бӕлосы хицӕндзинӕдтӕ ӕз сбӕрӕг кодтон. Уӕдӕ зозбӕлос та у тис. Уый дӕр хихджынты къордмӕ хауы ӕмӕ сӕм йӕ бирӕ миниуджытӕй хӕстӕг у. Уымӕй уӕлдай ма туйӕ бӕласыл дзурын куы райдыдтам, уӕд Александр Львовичмӕ иу хорз хъуыды фӕзындис. В принципе, их тоже можно использовать как новогодние сувениры. Может, даже мы на это и выйдем в целом. Если учесть наше варварское отношение к зеленым насаждениям, сосны, ели, мы же их рубим обычно, да, срезаем или полностью, или срезаем верхушки на улицах города. А если у нас будут расти туи, наверное, на них кто-то так покушаться не будет. Кӕд Ирыстоны назбӕлӕстӕм хаттис фенӕн, уӕддӕр ам ботаникон сӕхӕрадоны зайы йӕ сӕлдӕр хуызы. Александр Львович нын же алкӕцыдӕр равдыста. Уый руаджы ӕз иу хъуыддаг мӕхицӕн раргом кодтон. А вот еще одно хвойное нашей коллекции. Это пихта Нордмана или кавказская, социиронов. Тоже представитель хвойных. Отличие от ели такое, первое и визуальное, в том, что хвоя пихты не колючая, а на обратной стороне этих плоских хвоинок сизый налет, более светлый, чем верхняя часть хвои. Вот такое визуальное отличие. Иродаймо куд хъумӕсӕро дорддӕр. Сӕргӕсӕрӕнбунти офта хъуыды кодтон, мӕ мӕнӕ хай у назбӕлас. Афтӕ. Сыхурстӕф кӕны. Назбӕласы ном нӕм ӕрцыдис латинаг ӕвзагӕй, сӕйрагдӕр та уырыссаг ӕвзагмӕ. Ӕмӕ латинаг ӕвзаджы у писи, ома смолистый. Ӕмӕ зӕгъджынӕн афтӕ, латинӕгтӕ. Нӕ ирон зӕрдтӕ нын куы адавут, уӕд ма уыл сӕтгӕ уӕддӕр бакӕнут. Нозы бӕлос цыфӕнды адӕмы хотмӕ дӕр тынг кадджын уыд. Йӕ пайдайӕ уӕлдай, ам зӕгъын хъӕуы канд йӕхи нӕ, фӕлӕ ма йын суанг йӕ фӕнык дӕр сыджытимӕ хӕццӕ зӕххыл зӕрстой. Цӕмӕй холцӕрттӕ хуыздӕр рӕзой. Сакралон уырнынадимӕ дӕр баст уыдис. Зианы фӕстӕ-иу ын йӕ къалиутӕй хӕдзары къуымты мӕрзгӕ росыдысты. Цӕмӕй мӕнӕ амӕй, мӕнӕ айрауайа, уый тыххӕй хъӕуы фӕнджайазы бӕрц. Фыццаг 10-15 азы заз бӕлӕстӕ бынтон сабыргай фӕрӕзынц, уымӕ гӕсгӕ йӕ бирӕ хуызтӕ сых чиныджы сты. Мит мӕ хъӕуы, мит! Ель относится к хвойным растениям. Вот сразу интересная особенность. В отличие от других деревьев, которые для того, чтобы определить их возраст, нужно предварительно спилить, у ели очень просто определить возраст по количеству мутовок. Нозӕн йӕ зӕнджы диаметр метр ӕмӕ рдӕг вӕййы. Йӕ бӕрзӕнд дӕсмӕ ссӕдз метрӕй фылдӕр. Фӕлӕ уый ницы у. Ахъуыды ма кӕнут, йӕ иуӕй-иу хостӕ 600 азы дӕр фӕсӕрынч. Сӕ фылдӕр та 253 азмӕ сӕрынч. Швецийы та ис иу бӕлас ӕмӕ йыл 9500 азӕй фылдӕр сӕуы. Ӕппӕты парахатдӕр назбӕласы хуызтӕй у хуымӕтӕг назбӕлас. Ӕнӕуый та йе фсымӕртыл ис фембӕлӕн зӕххы алы къуымты дӕр. Суанг ма Америкӕ ӕмӕ Китай дӕр сӕрынч йӕ кӕцыдӕр хуызтӕ. Уымӕй уӕлдай ма йӕ мыггаджы минӕвӕрттӕ бирӕ кӕй сты, уый тыххӕй апарахат сты дунейы зӕвгар хайыл. Уыцы хихджынтӕй бирӕтӕ афтӕ цымыдисаг сты, ӕмӕ мӕ зых къӕппӕй аззадис. Это тсуга канадская. Обратите внимание на ее маленькие плоские хвоинки и очень декоративные шишечки. Видите, какие маленькие декоративные шишки. Прекрасный материал для поделок. Это довольно редкое дерево для нашего города. Вид природной флоры Северной Америки у нас только в культуре. Ӕгас нӕм сӕ нӕ хорз уазджытӕ. Мӕнӕ ацы дыууӕ бӕласы нӕм ӕрцыдысты Америкӕйӕ. Ӕмӕ кӕд 1960 фыццӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ ӕмзайынц, уӕддӕр нымад цӕуынц уазджытыл. Назбӕлас ахӕм зын хъомылгӕнӕн кӕй у, уый тыххӕй сӕ нырма нӕ бантысти сӕ парахат кӕнын. Стол сын сӕ писитӕ ӕртонын. Ома нын дорот кӕны. Нозы бӕлас гӕххӕтт аразыны хъуыддаджы сӕйраг ӕрмӕгыл нымад кӕй цӕуы, ӕвӕццӕгӕн ын уый тыххӕй чидӕр йӕ зӕнгыл фыссынвӕнд скодта. Херодӕттӕ чи кӕны, уый сӕрӕй бофарс. Фӕсурӕнтӕй дӕ мозӕг ӕрсыди мӕнӕ буар ныллыгтӕ кӕ. Ой, Ай, мӕ боныл ӕй. Бахатыр кӕнӕ хорз озӕг. Уый, фӕлӕ ма нын дӕхи хтӕй авӕр. Хъуыддагӕн нӕ хъӕуынч. Цы хъуыддагӕн, уый дӕр дын нӕ басусӕг кӕнджынӕн. Ӕвдисгӕ дӕр дын ӕй ракӕнджынӕн, кӕд дӕм телевизори. Нӕй дӕм? Мӕгуыр дӕ бон. Мачан уый тыххӕй алыгъдтӕ уыцы ӕвзӕр Америкӕйӕ Ирыстонмӕ. Ма тӕрс, мах дын ам хорз кад скӕнджыстӕм. Суанг ма дӕ телевизор дӕр равдисдзыстӕм. Фаг у тӕригъӕдтӕ. Ацы зайӕгой Хуыцау цыма адӕймаджы пайдайӕн сфӕлдыста. Йӕ хъӕдырмӕг тынг фӕлмӕн у ӕмӕ дзы уымӕ гӕсгӕ музыкалон инструменттӕ дӕр кӕнынц. Йӕ хихтӕй йын дыууӕ-ӕртӕ бон куы хӕрой, уӕд ӕнӕниздзинад фидардӕр кӕны. Йӕ писийӕ та йын хостӕ кӕнынц. Уымӕй уӕлдай ма сӕуы алыхуызон хӕдзарон ӕрмӕг аразынӕн. Нозбӕласӕй си иссорозӕн, ууыл бирӕ фӕхъуыды кодтон ӕмӕ зӕронд чингуыты иурон ссардтон мӕнӕ иу ахӕм хӕринаг. Хӕринаг дӕр ӕй не схонджына, фылдӕр хос у. Варенье мӕн ахӕм зозбӕласы хихтӕй мӕ къалиутӕй. Ме бафӕлварӕм. Фыццаджыдӕр уал сӕ ӕртыдтон, равзӕрстон ӕмӕ сӕ ныхсын хъӕуы. Афтӕ. Мӕнӕ ма куыд сӕрттывтой сыгъдӕгӕй. Ерынджы гыццыл дон ӕркӕнӕм. Бынтон гыццыл, зынон-ӕзынон. Ӕмӕ мыд, ашы сыгъдӕг мыд дӕр райстон деликатӕй. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ, нӕ ӕнӕ никуы фӕзӕгъынч. Ерын гыццыл богъалмӕ кӕсын хъӕуы. Фчог ӕвзӕр тӕф кодта, фӕлӕ джерын сыдӕр дзӕбӕх тӕфтӕ скалди. Ой, Тамо, азмӕнтӕмӕй. О, атади нӕ мыд. Чи дзӕбӕх тӕф кӕны? Сӕ хуыз дӕр аивта, бӕгуыдӕр мӕнӕ стӕр ныппур сты. Фӕлӕ тӕвзӕбӕхтӕ кӕнынч, ӕргом зӕгъгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ лис кӕркмисынчӕг бафтауын. Ӕргом зӕгъгӕ, кӕркмисынчӕг чи фехъусы, уый худӕгӕй бокъӕсӕл вӕййы. Фӕлӕ уый облепихайӕн йӕ ирон ном у. Осоз йӕ рымбырд кӕнын мӕ къухы нӕ бафтыд, ӕмӕ та мӕ фӕндаг деликатмӕ сарӕзтон. Уым ма уа, уый гӕнӕн нӕй. Рагзаманты уӕй кодтой кӕркмисынджагимӕ. Фӕлӕ абоны бон бирӕ ивддзинӕдтӕ ӕрцыди мӕнмӕ гӕсгӕ йе нозбӕласы тӕфимӕ. Лимон хуыздӕр сфидаудзӕн. Кӕркмисынджаг ӕви лимон, кӕркмисынджаг ӕви лимон. Дыууӕ дӕр. Йоппнайсам. Як Боже. Ама фенӕм та. Уӕддӕр кӕркмисынджаджы тӕф фӕтыхджындӕр и, фӕлӕ бынтон кӕркмисынджаджы тӕф нӕу. Нозбӕласдарджы хотын. Фӕлӕууӕм ӕм. Ныр ын йӕ сӕр не хгӕнын, уый тыххӕй мӕлӕй куы ныккодтон, уӕд фӕтӕнӕгдӕр и. Мӕ зӕгъын гыццыл йӕ уӕлдай дон ссӕуы. Бӕстӕйы фӕстӕ фенджыстӕм. Гыццыл абазындӕр у. Бохъалмӕ то кӕсӕм. Фенон та йӕм. Мӕнӕ ма цы дзӕбӕх хуызӕни. Ой, мӕ гӕсгӕ йын фаг у, абазынтӕй. Фылдӕр нӕ хъӕуы йӕ дон, уый тыххӕй ма йӕ хихтетты хуыз нал баззади. Афтӕ. Йӕ хъӕуы фенын. Ӕз ма ныфс нӕ хӕссын. Хорз адӕ, фенджынӕн. Иу гыццыл гыццыл дӕр Ого! Ммм. Хорз у. Хорз уӕдӕ. Ӕз уӕлӕ хӕрын. Сыбохтон ын нӕ равдыстмӕ дарддӕр кӕсут. Зымӕгон нывтӕ куыд рӕсугъд сты. Мит йӕ фӕлмӕн базыртӕ куыствӕллад зӕххыл рогуагъд ӕркодта. Цъиуты хъӕлдзӕг цъыбар-цъыбурӕй бӕстӕ байзаг, хохы цъуппыл дзӕбидыртӕ сӕ тыхтӕ ӕвзарынч. Нӕ равдысты цъӕх-цъӕхид хъайтартӕн ӕм ног аз ӕввахсӕй-ӕввахсдӕр кӕны. Куыддӕр уый хӕрзфӕлыстӕй нӕ хӕдзӕртты йӕ бынат ссара, афтӕ хъӕлдзӕг бӕрӕгбон нӕ къӕсӕрыл ӕрбалӕуджен. Уӕдӕ уыл хорзӕй ацӕуӕд!